Gulaki będzie. Wszystkie gulaki będzie. Jak strzelam... Za ciemno. Tak to będzie do czego. Bo on nie ma takich takim przestrzeni. No by to powiększyć. Gulaki do gulaki. Wiesz dlaczego Chelsea ma dwa takiego? Wiem! Za mnie wzięli wiedzieli. To jest zgodła angielskiej Premier League. No wiem. Jonathan Bennett. W ogóle się Ukraina przegrała. Przegrała 2-0. Albo 3. Ja nie wiem dlaczego będę się śmiała. Chodź, pójdziemy lulać. Jutro idziemy do... Ale buziek ci umyję, chodź.